Umutekano meze neza nta ngorane kweri nta ribi. Nivyo twumva twese tuvyumva ku makuru no ku maradiyo mugabo turayibona nta nakintu mwe kumwe tubona. Sinze rero nk'ababijejwe nibo bakwene kuza barakurikana ivyo bintu. Bijanye n'umutekano mu bisanzwe intambara ntabwo ari nziza na gato. Intambara bayibonye twabonye kikwega ingorane zikomeye. Kuri ivyo rero twebwe abene gihugu nka kurya bavuga ati umutekano ugizwe n'inyabutatu. Twebwe nk'abene gihugu natwe tuba twarikanuye turi magabo kabisa. Kuvuga ngo ku mupaka muri amahoro kuko mwese musanzwe mubanye. Ku mupaka kabisa nta nubwo badufise kubera umutekano natwe mu bawujejwe turimwo kabisa. Batanguye ari n'ababonye udu video na postinze ngo natumwe ngo na documentation jera documentation nkorera mipaka yose yuguruye kuruja n'uruza ruhari pari hari gajambo yari ku mupaka nawe n'abanyarwanda senkani binjiye barindiriye kugongesha abana problem bako binjira neza basa matohoza cyangwa sivyo ngo turabaza abanyagihugu tuza kubereka liste irahari urumva liste irahari ni sawa ubu nyene uramaja he ubu nako ndi hano zangozi hasi yego okay nanje fese nagomba kuza hiyo nyene ngozi yo utari wambwiye kare tuvugana nyene sinzi gahunda okay Yes, isakunzi ba Shinewe TV reka nongenda bahikaze kandi kuri Shinewe TV yanyu ibaha amateka guys. Si jodi amateka. Rabiyondi jewe minyona. Mu misozi yaziminsi nafuye n'uburuhe ariko kugira ngo bikunde abanyagihugu babone ko turi mu mutekano kandi usige igihugu cacu ciza kimeze neza. Igituma mvuze ngo ni kugira ngo mubibone ariko ndababwira ko ari intumbero yo kubereka ko igihugu cacu ari ciza nuko mu byo naye numva ibihuha à gauche à droite nasanze mo tumaze gutembera ari amahoro. Guys, umaze gutembera mu ntara zitatu zishika zirenga zitatu ugasanga na mahoro nta kikubuza ko nawe yavuga. Uburenda bivuga ko nabibonye kuko abe nababwiye twagiye kuraba sivyo bavuga ari byo mugo ubunyeshaka kubabwira ko ivyo niboneye maze kubona ko ari amahoro. Kandi no ngaho imbere ko ntogira introduction twabanje kuganira n'abantu nkamaze umva ko ibintu ari fresh bisigura ko ma mission yagenze neza kandi nizahoze komeza kugenda neza. So guys, ubu rero turi ahantu bita ikobero ku mupaka wa Tanzania no Burundi. Abahazi murahazi na ahantu abantu batandukanye bavuga indimi zitandukanye ariko namwe twaje kugira ngo tuganire muri ya ntumbero nyene kugira ngo tubereke how much Uburundi ari bwiza guys. Raba inyuma yacu guys hari ahantu heza vraiment haba mu misozi hari hejuru nanye twakomeje kubibona twakomeje kubona hari ibigori hari hereye no kumisanga abanyagihugu baho ni beza basa neza rero kugira ngo ntitubabeshe cyangwa ngo tuvuge ibintu twebwe twavuga dusanzwe tuvuga ibihari reka tugende tuganire n'abanyagihugu baho kugira ngo tubereke ingene bimeze. Ciao ciao, à bientôt. Yes, nkuko mwabibonye rero twamaze ga introduction tuko turababwira aho mwari mubonye ntahagaze sio ntagaseke namaze kugenda kugira ngo tuganire n'abanyagihugu. Mwabwiye ni surprise nta numwe yigera ambwira ngo ndaje ndagenda ndaca ku bantu batandukanye abo ndi kumwe rero ni misore guys yanteye ubwoba nkibabona n'abasore nyine mwaje nsanga bakundana nsanga abana beza kugira ngo turaganira nyine ibintu bitandukanye se tukuvyerekeranye n'umutekano wacu nkuko ari wo utugenza. So sinzi rero abari buze abaduherako karibu rero tuganire karibu muramutse abakunzi bacu amakuru y'imisi mwabashitsi bacu maje kutugendera neza aho rero ikisigaye nuko muganira n'abandi bantu byahi wanje ndahejeje ayo yaha utishe n'ikibazo na kimwe twavuze ko turabanyakuru bariko baravuga ku bijanye n'umutekano. Umutekano ngaha muri wifashe gute? Umutekano meze neza nta ngorane kweri nta ribi. Nivyo twumva twese tuvyumva ku makuru no ku maradiyo mugabo turayibona nta nakintu mwe kumwe tubona. Sinze rero nk'ababijejwe nibo bakwene kuza barakurikana ivyo bintu. Dondora abakunzi bacu ego kuganiriza n'abantu batakuzi vre. Je banyita Kiza Rashidi. Nkaba mvuke no muri Muyinga mugabo nkaba nzota mu Cibitoke ca Nyamitanga kabisa. Ya urabona ko hari abantu beza b'umutima mwiza baganira bakaganiriza n'abashitsi. Ya aha turi mbega ni he? Ni kobero. Kobero ku mupaka wa Tanzania no Burundi bibaza. Ya sawa rero bakoze ya irinde ngo tukaganira kweli kari
Ni gute? Ni sawa dada. Tumeze neza. Unanionaje? Nakuona sawa kabisa. Nishakupenda kabisa. Nataka mimi mwenyewe sina la kusema dada. Nimeshakubali kabisa. Ushanibali. Mimi naitwa Minyone. Minyone ni jina ya wadada wazuri. Sana kama mie. Kweli kabisa. Okay. Akumupaka byifashe gute wewe? Akazina kanje nitwa Nkurunziza Muste. Wow, turitiranwa nitwa Nkurunziza naje. Byaheze cyarangiye. Bijyanye n'umutekano mu bisanzwe intambara ntabwo ari nziza na gato. Intambara bayibonye twabonye kikwega ingorane zikomeye. Kuri ivyo rero twebwe abene gihugu nka kurya bavuga umutekano ugizwe n'inyabutatu. Twebwe nk'abene gihugu natwe tuba twarikanuye turi magabo kabisa. Kuvuga ngo hakumupaka muri amahoro kuko mwese musanzwe mubanye. Ku mupaka kabisa nta nubwo badufise kubera umutekano natwe mu bawujejwe turimwo kabisa. Nitwobona ikintu kiduteye amakenga tureke kugishikiriza abadukuriye. Ku mupaka kabisa turicungereye kubera dutegezwa gucungera igihugu cacu na cyane ku mipaka murazi yuko aba ari irembo ry'igihugu. Dutegezwa kwacungera kabisa twarikanuye. Ku bindi turashima kabisa na twongera tubashimira kuba mwatugendeye. Sawa. Era twamaze no kuyana we ahubwo tuzobibandanya. Nibirera nga. Sawa, merci beaucoup. Nta wundi yashimye ngo mujye en competition bazi. Nta numwe. Nta wundi yazo twaganira. Mutami ngo wewe. Twese nkuko twabivuze, nkuko twabivuze ni uburenganzira bw'umuntu wese kuvuga uko abona ko abibona. Kubivuga ni ibintu bisanzwe kuko uri kuganira n'abantu ikiri essentiel kandi ico twashaka. Okay, reka basi ndabariza inyuma y'amakamera. Okay, ntuja kuri kamera ntango mbizo kamera. Izujyawe gwe. Icyo twashaka kumenya ni kimwe. Gumiza kamera uri kwimurabisha kureka ntavyashaka. Urashaka kuza hano? Nta kibazo. Okay. Ofete icyatumye igituma hari abantu batoko baza kuri kamera, kuza kuri kamera n'uburenganzira bw'umuntu. Nicyo gituma tumwubahiriza avuze ati ndakorera kuri kamera ndakorerako. Mugabo twebwe mission yacu niyo kumenya mbe muri amahoro. Ntihagire umuntu avuga ati ndajaniranijwe ibi nibi ko mwavyemeye ko mufise amahoro nico kitugenza. Niyo twari kuganira n'umwe byari kuba biheza. Karibu rero ngahanye. Umeze neza? Umeze neza kabisa. Witwa gute? Abantu niyo nkuru Jamali. Niyo nkuru Jamali. Okay. Witiranwa nawe na papa. Jenda shima kabisa. Okay. Ahanye ku mupaka umutekano waho ni gute muri rusange? Umutekano waho ni sawa kabisa twe turashima kandi turatuje kabisa. Ivyo mujamanye navuze kabisa twe turatuje nta kibazo cyo cyose. Urumva nko ngaha ikintu nyene cyo za kutuhungabaniriza umutekano tukakibona. Umva nyene tuba turi maso rimaka nyene cyo tukivuga. Mumeze neza. Tugipange hejuru umva niko twibereye nubwo buzima bwacu nyene ngaha. Turaturiye turafisha abantu baduha akazi turaronka tugakora ayo make nyene yo kurya turashimira Imana mukirira ego nikindi kintu nabonye ngaha nabonye ngo harimbuka isirimbuka yo ngaha nagiye mbona hari imiceri hari hakurya hari imiceri ndabona amashu ibigori na cyane kuba ari mwira y'ibigori mwaka meme nibaza ko musha munyekeza akagori nkagenda ndiye koresha umwanya niboce ibigori kujanirije reka tugenda dukare nawe nyenda basaba akagori ni mwebwe banyarutse bakoresha umwanya ngenda kiriye gazo genda beko biri serie je ngenda ndi ikigori kandi ndakimara nangora niyo yosabwa atenyishe urakoze cyane nawe guys abantu bonga nabantu beza twaganiriye n'abantu bose murabona ko hari abari nyuma ya kamera komvo zabo zo muteka dimosikeze kuvuga ngo umutekano hari umuntu adakunda kamera do nature uramwubahiriza ukamureka ariko ico twaje kitugenza twumvise ko ari amahoro rero reka ndende tubanza tujya ikigori hama twaje tubandanya hariya so guys rero nkuko mwabibonye twakomeze dutembera dukora bagana shensanga na Simbizi ari Simbizi unapenda unapenda gihugu napenda gihugu nakindi gihugu nzogira atari Burundi iki kimwe tuko abantu babibonye bawe niko ndakora batanguye ari nababonye udu video na postinze ngo natumwe ngo na documentation nkorera kamili
iri gutuma kufanya nini? Eka nawe nyene si bibi ko yo gutuma. Oya mvuze mugabo bo sanse babiha. Yatandukanye nibi. Twebwe twaje kwereka abarundi yuko igihugu cyose ari nyabagendwa. Ni nyabagendwa. Ko imipaka yose yuguruye, kuruja n'uruza ruhari. Pari nimekumva hari gajembo yari ku mupaka. Nawe n'abanyarwanda senkani binjiye barindiriye kugongesha abana problem. Kino kintangaje. Ega ofete jewe ndiko ndaraba ibi bintu nayinzi ko abanyarwanda batinjira ngabakuyaki. Najega n'umwe. Meze neza. Ubanganye ku mupaka. Fresh star, ayene hafi. Abanyarwanda mwabakiriye ngaha neza. Abanyarwanda. Hana misi ntibaboneka kwije nabo mbona. Uberuka ryari? Wewe ukora mu biki bivanye n'ivyo akoramwo. Jewe ndafise secretariat ngaho. Oya mbuze no ubaheruka ryari? Abanyarwanda. Haze nk'amezi nkane nababonye kiretse abashoferi. None abashoferi bapakiye bande. Shoferi bazanye izikamyo abo barinjira kwe Ales mugabo nta ngorane bafise niye tunataka safi hari ngorane bafise none aya nani umunyarwanda jenga kagongesha ngaha ku mupaka harisho bamugira aya n'amahoro yose uwinjiye ngaha akinjira mu gihugu hari umujyi urwaye oya nta numwe rero nico tumurumva neza yuko umunyarwanda ari we wese peu importe icyo akora cyangwa ibyo akora aguma n'umunyarwanda arinjira mu gihugu neza umutekano nange asante sana nico kintu rero murumva yuko abanyarwanda binjira barinjira umva ko binjira neza samatohoza cyangwa se byo ngo turabaza abanyagihugu tuza kubereka liste irahari urumva liste irahari ndambe kubaza kubera hari abantu baba bavuga bati none je ko nibere Kigali mfise iwacu je abantu rero kumuraba ngo ni kubera twebwe ngaha tuna problem ahubwo peut-être kintu nibaza sinzi ko nk'abarundi bagiye mu Rwanda nico kibazo rero imise na problem twe turabakira turabakira nabone bafanye replique kabisa batwishure natwere batwereka abarundi kandi kintu twabikoze ko biri kose nabonye ko abantu badukurikirana abanyarwanda ari benshi mutubarize si twe twaje ngaho umupaka wonyene unumwe rudende twaraciye kuruha harugaye kanyaruho kanyaruba harugaye umupaka wonyene basako nuyu ngaha kandi amakuru dufise abanyarwanda barinjira Ales nta kibazo na kimwe bafise kabisa twabibonye si n'ibintu turiko tuvuga ngo ni ibintu two twemvanta twabibonye ko mu rutonde rw'abinjira nkuko hinjira n'abandi n'abanyarwanda barimwo kandi binjira mu mahoro n'ubu hariho imiduga ibi bikamyo ngaha biri ngaraho hari ibikamyo nabonye bifise amaplaque yo mu Rwanda baje bapakiye imizigo barindiriye ko babaskanira murumva yuko ibintu ni nyabagendwa abakora ivyumuka bo ni normal ivyunguka hega normal kabisa je nariko ndaganira n'abantu bahariya hari umwe atashimye kuja kuri kamera nico nshaka kuvugako hari abantu bataje kuri kamera kandi kutaje kuri kamera n'uburenganzira bwabo reka mvuga ibintu yagerageje kuvuga yavuze ati ukuje mbona ngaha urumva sindi nuwo ngaha mugabo nagize agashida ngaha nta numwe twari tuzinanye tumaze ko tutazinanye Nenda mwitura ndamubwira ati je no kwingiza ikaze kiniki timukunyakira basize no mwirigara ryabo ati turi inshuti turabagenzi kandi wose Burundi n'umunyarwanda sishima kuja hehe kuri kamera yes jewe n'ubunyene mu mwanya uheze hari umunyarwanda yanterefonye yego ambwira ko ari Ngozi uravyo he wanajaga reka ndamutera urazi ko je nikundira ku telefone yego hari umunyarwanda ndamutera ekabu ambwira ko ari Ngozi abana problem kabisa be nimero yiwe ni ya Dr. nimero isanzwe yego hiyap aragutelefona ngwa uski mugabo mubwire ko turi mu kiganiro mubwire ko ntaribi indira wumve ko abo indira wumve yabaye ko Ngozi ana problem nuko mbura umenga aratevye kwitaba nta kibazo reka tumurindire ufite ibi bintu bari abantu baba bibaza ngo ufite yanefo yambwiye ati bana Simbizi ndakunda ibiganiro mazi imisoko ego boss ni sawa ubu nyene uramaja he
ubu ntabwo ndi hano za Ngozi hafi. Yego. Okay. Nanje ufite nagomba kuza hiyo nyene Ngozi. Yo. Utari wambwiye kare tuvugana nyine sinzi gahunda. Okay. Sawa naye. Okay. Sawa boss. Mbe wari waje ryari? Wewe waje ryari? Naza ryari? Ni i Burundi wahaje ryari? Harashia amezi 8 gushika. Amezi 8? Sawa. Tuzaganira byinshi kabisa. WhatsApp nuko namenye itari gufata ariko ni WhatsApp yanje ni nyene. Nayishizeho ntabwo iri gufata sinzi impamvu. Reka cyanda kwandikira jewe. Ndakomeza nyirageze kwe nubona ingeye ndetse nkwanga. Hama mu Rwanda ubi Kigali canke bitaza muri Kigali mba nyine ariko ntabwo ari mu nkengero nyine. Za Gitarama. Yego. Sawa. Unasikia yuko wapi? Nasikia. Anaishi wapi? Mutarama. Amazi. Ndahazi sana. Gitarama. Anaishi Ngozi hapa. Gitarama ni Rwanda weye. So unasikia kama wako hapa wako pia wana problem. Sawa sasa. Ujirani mwema. Hapa aba ngaha bagenda hali kuri ujirani wema no kuza ni ujirani wema kandi ikigaragara nuko bahazi. Bego barahazi. Kandi bameze fresh. Fresh sana. So guys, barashungerewe n'umutekano kwe. Ndushaka kuvuga ngo tubimare ariko l'essentiel nibaza ko twari babwiye ama essentiel twari babwiye. Kwari ivyo nyene muri rusangi igihugu n'amahoro igihugu kimeze neza. Je unamusi ko introduction agize itandukanye n'izo nahora mvuga. Na igituma naje ndabishimangira kandi sinabishimangira navuga ati kangenda kuraba. Mugabo no musi 80% twa tumaze kugenda twasanze ibintu bimeze neza. Rero reka dusubire waje tubaza Simbizi nagiye mu dutubirana. Kumbe nawe unapenda gihugu. Bye cyane. Bye. Bakunda mudira. Ciao.